Ömür, adletsiz. Solay dostum. Senin günün alansız. Almınalardın ömürü tünök. Олар өліксі жейді. Дисней ұсынады. Көріп тұрғаныңның бәрі табиғат заңдарына бағынады. Джунгли кітабы режиссерлерінен басқалар қарақан басын ойласа, нағыз патша қалай пайда әкелсе мекендейді. Осы жазда. Қаш, Симба! Еш қашан қайтып келме! Өмір айналымында орныңды тап. Арыстан патша. Оуи мауэ, оуи мауэ, оуи мауэ, оуи мауэ, оуи мауэ. 18-ші шілдеден бастап кинода.